tsiku namba 24 anthu aufumu. mayesero akuti muchimwe sayenera kulephera kufika, koma tsoka lili ndi amene abwera nawo. Kukadakhala bwino kwa iye kuti chimwala chachikulu chimangiridwe pa khosi lake ndi kuponyedwa mnyanja koposa kuti wina akhumulitse tiana iti kuti tichimwe. Kodi ufumu wa Mulungu uli ngati chiyani? Uli ngati ichi: njere ya mpiru imene munthu anayitenga ndi kuyifesa m'munda mwake. Inamera nisanduka mtengo ndipo mbalame zamumlengalenga zinali kukhala m'nthambi zake. Sindikudziwa zimene akuphunzitsazi. Bwanji ukudyera pamodzi ndi anthu okhometsa msonkho ndi akunja. Anthu amene sali odwala safuna sing'anga, koma odwala ndiwo. Sindinadze kudzayitana anthu olungama kuti alape, koma ochimwa. Zomwe anthu amaziyika pa mtima kwa Yesu ndi chiyani? Kodi zomwe ndimaziona kuti ndi za pa mtima zimagwirizana bwanji ndi zake za Yesu? Kodi ufumu wake umakula bwanji?